Lero pa Nyasa Voice Box akhulumi DP akufuna kutsutsana ndi audio imene anatulutsa Samuel Wara kuti chipani cha United Transformation Movement chingapange mgwirizano ndi a Professor Peter Mutharika komanso chipani chawo cha Democratic Progressive Party chifukwa chokuti a Peter Mutharikawo ndi munthu wamkulu amene tiwakalamba alibe chimene angapange offer ku dziko la Malawi. Nde a DP akunena kuti a Samuel Wara atu asamalankhule mwathamo kumayima pa chifukwa chokuti iwowo ndi munthu woti is just a noise maker, alibe udindo wina uliwonse ku chipani cha UTM ndipo samapangira ziganizo chipani cha UTM komanso samalankhulira chipani cha United Transformation Movement UTM. Ndi khale modzi kuti imve kuti a DP akuti bwanji pa nkhani imene ndipo akamaliza motiuza maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ine ndine Comrade DP kuchoka ku Defenders Group for the Good Governance. Usiku la lero Wednesday pa 5 February sinabwere ndi nkhani yambiri ayi, ndangofuna kuti ndifotokozepo ziwiri zitatu pamalinga ndi pa audio imene yatulusa Aluwala kunthawi ya kumawako. Endi ndimafuna ndiyankhule kwa akuluakulu a DPP kuti akuluakulu a DPP chonde yesesani kuti musamapemphe taona kuti kapena kumapempha za mgwirizano kwa anthu omwe alibe kuthekera kuti atakuvomereza za mgwirizano ayi. Anthu oti apena alibe udindo wina uliwonse ku chipani changati cha UTM ayi. Asiyeni anthu amenewo ali ngati noise maker ngati mene ndilili ineyo Comrade DP. Ndine noise maker, ndimangoyankhula maaudio basi nkutumiza. Ndilibe kuthekera kwina kulikonse kapena kuti kwa DPP kucha amangomvesera a DPP maaudio anga kuti kodi a DP ayankhula zotani. Kapena zipani zina ngati UTM kapena UDF amangomvesera kuti a DP ayankhula zotani. Koma ndilibe kuthekera kuti kapena kuti ningapange nezo kuti zitakutheka kwalesa chiganizo chawo. Ndiye pamene ndikufuna ine kuyankhula ndipakuti Aluwala ayankhulapo zoti DPP singa pange mgwirizano ndi UTM pa chifukwa choti akuyimisa Professor Peter Mutharika. Ndiye ayankhulapo zambiri zonyoza a Professor Mutharika. Ndiye ndifuna ndiauza Aluwala kuti Aluwala pena munane kukhala pansi kumaganiza kuti kodi mukhaleni wa Aluwala munambirira munachokera kutiko. Chiononga ziwene ndikuti iniyo munachokera ku gogo yemweyo mukunena kuti ndi gogo ngati mmene alili ngati Professor Arthur Mutharika. Munachokera kumeneko. Abambo anu anabadwa kuchoka kwa agogo anu kapena mai anu anabadwa kuchoka kwa agogo anu inu kuti mumpezeke kuti akuberekeni inuyo. Popanda agogo anu inu simukanakhalapo. Ndiye tikufuna tikuwuzeni kuti mukafuna kuyankhula pena pake muziyankhula zinthu za nzeru. Mwamva? Chifukwa munthu wamkulu sikuti amakhala kuti munthu alibe kuthekera kopanga chinthu iyayi. Taona ifeyo auchene achakwera posachedwa apa akumapeza kumatenga mazifumu kumapita nawo ku America. Mutayangana mwa azifumu mucha muli azifumu ena matiye kapena ma Paramount Chief kapena mazinya kwawa akulu kwambiri moposera mwa Peter Mutharika kunena kuti taona kuti mwina Peter Mutharika muoneka wachichepere iwo kumaoneka achikulire koma achakwera amatenga kupita nawo kuti kunja ku America kapena maiko ena ndi ena. Chifukwa chani? Amaziwa kuti anthu amene ali nkuthekera mwina pondithandiza nzeru zina zake zoti mene ndingathe kuyendesa nawo zikoli. Ndiye inu Aluwala mwabwera ndi chiganizo chanu chozafika chuma za nyuza Professor Arthur Mutharika chifukwa choti anthu ena anamusankha kuti ayimire DPP. And DPP ikupempha ku UTM kuti bwanji stati tipange mgwirizano. Zosatira zake inuyo mukapeza kuti mukachita stop anthu amenewo kuti asapange mgwirizano. Komanso ndi mmene ndikuonera inuyo chifukwa ni munthu woti ndi noise maker ngati mmene ndili ngati mulibe kuthekera kuti muthakuchita stop UTM ayi. UTM chiganizo yo chimene anakonza yo pamene anachoka yo ku MCP ndikubwera nkuchoka ko kukhala ngati ya opposition pamene pachepo anatulukiratu iniyo simungawakwanise chifukwa iniyo timaziwa chimene chilipo nchoti iniyo muli gulu la anthu amene so mwaonongana uziko la Malawi chifukwa inu munali wa MCP. Sitiziwa kuti mwina wake munalephera mwina chikupasani ma contract ena ake mbomamo kapena china chache chilipo china chinakulepheresa chinakupangisani kuti mutuluke kweneyo ku MCP chifukwa koma chimene chimakuziwa ndi choti Aluwala ndi munthu wa MCP. Ndiye sibu ino kuti muzipezeka kuti muzikayima pachulu kumakanena kuti iyayi Professor ndi wachikulire ndiosayenera kuti atakuyimira nawo kuti apange mgwirizano umene ungakhalepo pakati pa DPP ndi UTM. Zimenezo sizoona ya.
zimenezo mukunenazo sizoona ayi. Ngati anthu akuluakulu a UTM angavomereze kunena kuti chabwino Arthur Peter Mutharika ayenera kuti ayimire ku DPP ku komanso pa mgwirizano akhale ngati ayimire ku president, zitha kutheka. Inuyo mulibe access inanso mutha kupezeka kuti mutha kulesa zimenezo chifukwa kuti mulibe udindo wina uliwonse. Munangopita kufuna kuchita mukatani muzichita indozi ma president amene angakhalepo kuyimira UTM. First munachita indozi Malemu Saulos Chilima ndi amene mmasapota enu kuti ayenera kuti azakhale president amene akubwera pa 2025. Mwasoka tinapeza kuti tinaluza Malemu Saulos Chilima. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni kuti mukafuna kuyankhula inu aluwala muzikhala pansi ndikuganiza kuti kodi chimene chikuyankhula inechi akuluakulu ena kodi chiyasangalasa. Ndaona pale akuluakulu ena a UTM nkhani imene sinasangalase sinasangalase ngakhale mutati muone inuyo ulo nthakuwuzani kuti pa nthawi imene mmafuna mmapanga inu kusapota SKC nthawi imene asanamwalire, nthawi imene chakanaka kuti SKC sanamwalire ndi zinthu zina muna kumachitika zimene ankamunyoza iye pa misonkhano zija. Ndi chikhulupiriro kuti SKC akanatha kuchoka kumene kuja ndi kubwerera kukalumikizana ndi a DPP chifukwa a DPP panali udani inde koma sizinafike mmene nkhanza zimene anazionayo kucheni ku MCP. Ndiye ndikukupemphani inu aluwala kuti bwezani mayankhulidwe anu, sikuti muziyankhula ngati kuti kapena kuti iniyo munachoka mwinake munabadwa ndi mwana wang'ono kapena nsikana wa zaka 10 ayi, kuti kapena koko nsikanayo nayenso sanabadwe ni munthu wachikulire ayi. Inu nanu mukuchoka kwa azigogo amene anabereka mayi anu ndi abambo anu. Ndiye pena pake mukafuna kuyankhula ziyankhulani zinthu za nzeru zoti anthu ena ziyasangalase. Ndi chikhulupiriro choti anthu a UTM ambiri amene ndakhala inenso ndikuwamva ayankhula apsa nayo mtima audio imene munatulusa inu ija. Ndipo ndimapempha ngati iniyo munakhala kuti muli wanzeru zimene mmanena inu kuti APM ndi munthu ndi gogo sali woyenera kuti akathe kukayimirira mgwirizano, mawu ngati amene anthu ena akuya nawo chifukwa anthu ambiri akuvutika mdziko muno akuvutika. Anthu amene akuvutika sikuti iniyo mungathe kuwathandiza ayi, chifukwa iniyo mulibe kuthekera kuti kapena kuti ku UTM kuti iniyo muli ndi udindo waukulu kuti mungathe kulamula UTM kuti panganiza kuti anthu akuvutika kuti athandize munjira yakuti mulibe kuthekera kwina kulikonse ayi. Chimene mmachita inu ngofuna kuti kusapota munthu amene akufuna kuti ayimire UTM. Ndiye chonde ndimafuna kuti ndikuwuzeni kuti mukafuna kuyankhula ziyambani kuziganizira chifukwa mutati muone APM ndi munthu oti ndi gogo wa anthu ena komanso ndi bambo wa anthu ena. Ndiye mukamafika po mapezeka kuti iniyo kumayankhula zoti kapena kuti anthu ena ajaza akuise mukulakwisa. Ine ndikuzozulani ndine Comrade DPiri ndaona kuti chimene mwayankhula chija si chinthu cha nzeru. Sindiziwa kuti kapena china kuchitisani ndi chani kuti mukayankhule zimenezi chaka. APM anthu amukonda ndi anthu ambiri ali ndi support, ndipo pakanakhala kuti MCP anthu sakuyikayikira kuti mwina itha kupanga kuti mwina itha kubera. DPP ikanayenera kuyima pa yokha, ikanatha kuchita yokha amene kuwina 50+1 ija ndikuyipeza. Koma chimene chikuwaopsa anthu kwambiri akukayikira kuti chifukwa kuti ataona kuti DPP ima pa yokha, MCP ili ni mphamvu yoti itha kubera. Poona kuti azaname kuti inu mnayima pano khalu ndeso mungathe kuchita bidi, simungatichite ku bidi ifeyo a MCP sizingatheke. Koma pisikana khanga nthawi yambuyo ija amene anawina Professor Bingwa Mutharika landslide ikanakhala nthawi ngati imene ijayo sipanali povuta DPP katatha kuyima pa yokha. Pakali pano potakhala kuti MCP alibe njira ina yonse yofuna kuti abere, DPP itha kupanga landslide chifukwa mutati mupite ngakhale kungoyambira kumpoto anthu ambiri akufuna APM. Kubwera chigawo chapakati anthu ambiri akufuna APM. Ndi ochepa amene akufuna zipani zina ndi zinazo. Kubwera kumwera anthu ambiri akufuna APM. Ndiye inu simungabwere ndi chiganizo chomazanena kuti iyayi professor wakula kwambiri kuyankhula zinthu zamwano zambirimbiri zinthu zopanda nzeru ngati zimene mayankhula inu zichi. Sindiziwa kuti kapena kuti mwina mwake munali mutamwamowa kapena munasuta chifodi ya wina wake wamkulu kapena mwina wake mutu wanu sumagwira bwinobwino. Chonde tikafuna kuyankhula maaudio ifeyo ma noise maker ngati inuyo ni noise maker chifukwa munthu amene ali ngati kuti tinene kuti anthu amene ali ngati DPP akuluakulu kapena mwineke ku UTM amene ali akuluakulu sanga mapango maaudio ngati mene mmapangira ino ayi amakhala ali mu office akuona kuti kodi ziko litilitenga bwanji mmanja mwa MCP. Mwaona so pano iniyo muli ma noise maker ngati ife tomwe anthu oti osowa china chopanga ife
panga audio nkumayankhula pa maudiowa cholinga kuti anthu azimva maaudio aja ndikula inu mapanga zimene chifukwa mulibe mumaona kuti simumakhala busy ndi china chilichonse kwa inuyo ndinu just a noise maker ngati ine ndemwe ndeti kupemphani kuti mawu anu amene mwayankhula inu onyoza APM chonde mawu amene mwachosereti mawu amene aja atikwiyisa ifeyo anthu kwambiri chifukwa ndiyoti pakali pano mutati muone icheni UTM ndiyoti iyene yakubwerera kuti ipanga chiganizo choti ime limodzi ndi DPP si ngati mmene mulili ngati ineyo kuti zomakhala ndi njala ya usogoleri ayi UTM ilibe njala ya usogoleri ayi pakali pano chifukwa ikanakhala njala ya usogoleri ikanakakamira ku MCP komwe cholinga choti popeza kunali mgwirizano Chakwera asaime malo mwa Chakwera aimeyo a UTM koma chimene anangochokayo ku weekend ku mgwirizano kuja zipenepa zinapangikiratu kuti iwo atha kukhala mbali na ilo simene angafuneyo cholinga choti athe kutani kuchosa MCP mboma tikachoka chigawo chimene tibwere ku azibusa inu azibusa athu inu ankhoma sinodi chonde ngati mukuganiza kuti muli ndi cholinga choti inuyo kuti mufuna kuti mulowe ndale tangolowani ndale muzipanga ndale osati kubisalira kuubusa kumapezeka kuti nkumazemba kumapita kwa Chakwera mukapita kwa Chakwera kumakatenga kumene kuja ndrama ndi kumadi mbanja mwanu chikhalireni icho ife a Khristu timasonkha ndrama ndi kumakulipirani inuyo mwana mmadya ndrama za ife a Khristu ndiye kumapezeka kuti inu kumapita kwa Chakwera kumakatenga ndrama kumene kuja kuti muzidyaso ifeyo tikuvutika akutikhomerera akutizunza kwambiri ndi Chakwera yemweyo koma chikhalire icho ndiyoti inuyo mmalipidwa ndrama zochoka m'manja mwa anthu a Khristu ngati ifeyo opemphera ifeyo ndiye chonde tifuna ndikuwuzeni inuyo ngati mukufuna kuti inuyo mukufuna kuyamba ndale azibusa inuyo monga ngati akunkhoma sinodi chimene wena yambani ndale ngati nzanu yemweyo Chakwera muzipanga ndale osati kubisalira kuubusa kumazemba kumakatenga ndrama za misonkho yathu akateronso muzikasonkhaso ndrama zathuso kuje kumpingo kuja muzilipidwaso ndrama zathu muzitidya ifeyo kuwiri siti kuzifuna zimenezozo ayi tikuzeni azibusa ngati mwasankha ndale pangani ndale zomwezo osati upezeke kuti mupezeke muzisakaniza ife sitifuna kusakaniza ndale ndi ubusa ayi muzibwera kumpingo kumayira mwazatilalikira ifeyo za ndale kuti kafotereni Chakwera for what ndikukuwuzani kuyambira Sunday limene likubwerali nonse munapita ineyo munapita anthu ndikupemphani anthu amene muli m'madera mwazibusa amene mwaona inu akuoneka pa mnyumba mwa State House azibusa amene wawa muwaonesese akabwera ku machalichi kwanuko mmozi kungoyamba kumatena kuti muzavotere Chakwera muukireni ndipo musamunyengerere mukokeni jacket lomwe nanso mapama kumpasaso osamunyengerera chifukwa ndi amene akukupwetekani kuti tinene chilungamo chifukwa akukudyani kuwiri mazibusa akupezeka kuti ndalama zimene timasonkha ifeyo Khristu akulandira iyo ngati malipiro awo komanso akupita kukatenga ndalama kwa Chakwera pomwe ifeyo Chakwera akutiphinja ndalama zathu za misonkho akutiphinja akutibera ndiyo zipezeka kuti inu muzidya kuwiri ifeyo sitikusekerera nino azibusa achonchi ayi sitikusekerera ni ngati mukufuna inu kusiya ubusa siyani mupange ndale osati muzipezeka kuti muziphatikiza ndale ndi ubusa ayi tikupempha zimenezozo kuchokera kwa Sunday tisamve kuti mukapita mipingo mukwanena kuti zavotereni Chakwera kuti apitirize 5 years yake ayi zimenezozo ngati munalandira ndalama idyani ndalama mukhale pansi mukakhala pansi werengani mawu a Mulungu amene m'Baibulo mupite amene mukalalikireni Sunday likubwerali amene mukalalikireni osati kupita ku mpingo mupite muyeni ku churchiko muzikalalikira za Chakwera ayi zimene sili kuzifuna zabwereni ku church muzatilalikire mawu a Mulungu amene mwawerenga inu m'buku masiku amene wa osati za ku State House zimene munakazitenga ndipo mutisamaleni azibusa inuyo mutisamale zibwana zimene mukumapanga inuzo siti kuzifuna zomanyamuka mwakatenga ndalama kwa Chakwera amalawa nzanga audio yanga ithere pomwepo ndili ndi zambiri zokamba koma audio yanga ithere pomwepa zikoma kwambiri ine ndine Comrade Tipiri kuchokera ku Defenders Group for the Good Governance.